Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, adakuma kada kayo. Kakabsat, iti daytoy nga rambak ti nasantuan na misa, intayo ilagip, rambakan, iti fiesta, ti panagbunyag ti Apo. Iti balikas sa bunyag, baptism, nagtao dapo, iti Griego a termino baptisma. Ket iti immediate translation na, wano iti equivalent translation na, ket immersion. Wano iti Ilocano nga termino, panakailublob. Ti Dios, inlublob na, iti kinasyasino na, kas Dios, iti kinatao tayo. Nagbalin akas kada tayo, malaksid iti basol. Ket gapo iti dayta, apan nakabunyag ni Jesus, pan nakailublob na. Ket maiyan ninaw iti kapanunutan tayo, iti pudno akin na siya sino, ti tunggal may sa kada tayo. Ada tayo, ket ay ayaten ti Dios. Uray iti baet, iti kinatao tayo, kinarasi tayo, ti Dios pinili na nga agbalin akas kada tayo. Kadagiti nga rod, kanito, saan tayo nga nagbalin akaayat-ayat iti imatang ti Dios. Dumawat tayo iti kaasikan ba makawan ti Apo, tapno may karita ya makiranod kadagiti nasantuan na misteryo.
Kuna tayo si papakumbaba, agkonfessarak iti Dios aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat. Tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko unay. Isong agpakpakaasi ak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti aming anghel ken sa santo. Ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaas dak kuma iti apo tayo a Dios. Kasya na tayo kumati man nakabalin na Dios, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo, mga asika, Kristo, mga asika, Kristo, mga asika, Kristo, mga asika, mga asika. Apo, mga asika, Apo, mga asika, Apo, mga asika, mga asika. Wena po mga asika. Gloria iti Dios iti kangatuan.
Kumararag tayo. Man nakabalin amin ken nagnanayo na Dios, idi nabunyagan ni Kristo sa jay karayan Jordan, ket immulog ken kuana ti Espiritu Santo, impablaak mo as idadaeg unay nga iso ti ayayatem nga anak mo. Ipaay mo kada kami, anabalbaliwan, anaipas nga ibabaen ti bunyag, ken ti Espiritu Santo, ken innalam apan nakaanak mo, taag talinaed kami akan kanayo na makaayaayog yan ka. Nawaten mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, itiag nanayon nga awan inggan. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Kuna ti Apo, daytoy ti adipen ko nga itanok ko ti pinilik ken ti pakayaywak. Inikak ti panakabalin ko ket yegnanto ti kinalinteg kadagiti amin a nasyon. Dinto agpukaw, dinanto met ipigsa ti unina, ket dinto agbitla kadagiti kalsada. Naasin to kadagiti nakapsot, ket tulungan nanto dagiti awan, gaway na. Yegnanto ti agnanayon nga ustisya kadagiti amin at tao. Di nanto pukawen tinamnama wenno titured na. Ket ipasdek nanto iti kinalinteg iti daga. Sigagagar dagiti adayo adaga amang ururay iti panursuro na. Siyak nga Apo, inayaban ka. Inikan ka iti panakabalin tapno kitaem maipakat ti ustisya iti daga. Sika ti panakabagik ang makitulag to kadagiti amin at tao. Sikat ti panakabagik ang mangyeg iti lawag kadagiti pagilian. Luktam to ti panagkita dagiti bulsek, ket waya-waya amto dagiti naipisok iti nasipnget a pagbaludan. Ti sao ti Apo. Kapya ti ibendisyon ti Apo kadagiti tattao na. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo anay langitan a parswa. Itanok yu ti dayag ken pannakabalin na. Idaydayaw yu ti nagloryaan anagan ti Apo. Intun agparang tinasantuan, agparintumeng kayo iti sangwanan na. Agal langugan titimek ti Apo itirabaw dagiti baybay. Ket mangyeg titimek na itirabaw dagiti nalawa a taaw. Mangyeg titimek ti Apo iti amin a panakabalin ken dayag na. Titimek ti Apo pagkintayagan na dagiti kayo a narokbos. Ket iti templo na iriyaw ti amin daytoy. Dayag iti Diyos, iturayan ti Apo ti layos, agari iti agnanayon. Ti may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Nagpalawag ni Pedro iti balay ni Cornelio. Makita kon nga wan tao ngay dumduma ti Diyos. Awaten na ti siya sino man ngagbuteng kenkwana, kenagaramid itinalinteg, urean niya nasyon tinagtaudan na. Amuyo ti sao nga inted ti Diyos iti Israel. Idim pakaamuna tinaimbagadamag, maipapan iti kapya, gapu ken Hesukristo, nga Apo ti amin a tao. Amuyo tinaydumduma pasamak anaramid iti amin a Judea. Anang rugi iti Galilea, kalpasan ti panangikasaba ni Juan iti bunyag. Amuyo ti may papan ken Jesus at taga Nazaret. Ken ti panangted ti Diyos ken kuana, ti Espiritu Santo ken panakabalin. Napan ni Jesus iti amin a lugar, anagar-aramid, iti naimbag, kanang papaimbag kadagiti pinarparigat ti Diablo. Gapu tadaken kuana ti Diyos.
Ti sao ti Apo. Ti Apo adako makada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Dimmakel tinamnama dagiti tattao, impapanda ani Juan ti Kristo, ngem kinuna ni Juan kadakwada. Bunyagan kayo iti danom, ngem sumarsaruno kaniak ti maysa adakdakkel ti pannakabalin na, ngem siyak. Diak pay may kari amang warwar iti kordon ti sapatos na. Bunyagan na kayto iti Espiritu Santo ken apoy. Kalpasan iti panakabunyag dagiti amin na tattao, nabunyagan met ni Jesus. Idi agkarkararag, naglukat ti langit, ket bimmabaken kuana ti Espiritu Santo kas maysa akalapati. Adda ng ngeg at timek ang naggapo sa dilangit. Sika ti dongdongwek nga anak ko, kinunana, maayayo ak unay ken ka. Ti Ebanghelyo ti Apo. Nuak kadi. Kakabsat iti man iti tema nga intayo pagtutungtungan iti daytoy nga nasantuan nga humilya, iti daytoy nga humilya. Siya sinuak kadi. Daytoy nga saludsod saan met lang nga umdas nga tisongbat tayo ket iti mismo nga nagan tayo. Siya sino akadi, kaslamat lang nalipata kong tinagan ko. Saan laeng nga itinagan, iti mabalin nga mangbukel, iti kina siya sino, ti tunggal maysa, kada tayo. Kakabsat, kas naigunam-gunam, na sagradwa na familia, sagrado familia, fiesta ti Epifania, tatan, mabuniagan mo ni Jesus. Ti mauding biblical passage may panggap iti kinaubing ni Jesus, idi nga napan iti templo, napukaw, ngam nasarakan matlaang, sang 12 ti taon na. Kalpasan data, ti sequence nga si Maruno, kataw-taw anak maten, 30 na maten. Nagpartak, kakabsat, ket no saludsudan tayo anya kadiaya iti naararamid na paspasamak iti kabibiyag ni Jesus, iti nagbeddengan dagita nga duwa nga pasamak idi nga 12 nga tawen ti edad na ken idi nga nabunyagan 30 ti tawen na anya kadi iti napasamak awan iti mabalin nga pagtaudan iti sources manipod iti Biblia. Ngem kakabsat mabalin nga usaran tayo iti imahinasyon tayo. We could imagine anya kadiaya iti napaspasamak iti kabibiyag ni Jesus.
I would like to propose, I would like to suggest that daytoy nga nagbedungan dagitoy duwa nga pasamak ti panagbiag ni Jesus. It was a time of self-discovery for Jesus. Tano iyarig tayo iti proseso iti panagbiag tayo kakabsat tunggal may sakada tayo dagita nga tawtawen diket din iti panangtakwat tayo iti kinasya sino tayo from age 12 to age 30, somewhere those years. Self-discovery. Kakabsat, we are trying to discover who we truly are in those years. And may yan natop launay itata, ta rambakan tayo iti fiesta, iti bunyag, panakabunyag ni Jesus. Kakabsat, iti sakramento ti bunyag, no, amirison tayo, baptism actually defines our identity.